Kosto di Grasia. E bon nobo di Beibel ta ku nos ta kreá dor di un Dios amoroso ku a proveé pa nos tur pa medio di e sakrifisio di Hesus riba e krus, un salida for di e tutu di piká i di morto. Esaki ta un tema ku di un manera òf otro ta aparesé den henter e Beibel. Nos por wak e tambe akinan den e siguiente parábola ku Hesus a konta. Lesa Mateo 22, un te ku diesinku. I Hesus a kontestá i a bolbe papia ku nan den parábola bisando, E Reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku a tene un fiesta di kasamentu pa su yu hòmber. El a manda su esklavunan yama esnan ku a wòrdu invitá na e fiesta di kasamentu, ma nan no kier a bin. El a bolbe manda otro esklavo, bisando, Bisa esnan ku a wòrdu invitá, Mira, mi kuminda, mi bueynan i mi bestianan gòrdá, tur ta matá kaba i kos ta kla. Bin na e fiesta di kasamentu. Ma nan no a hasi kaso i a sigui nan kaminda, un pa su kunuku, otro pa su negoshi i e otronan a gara su esklavonan i a maltratá nan i a mata nan. Ma rei a bira furioso i a manda su ehérsitonan i a destruí e matadónan ei i a pega nan stat na kandela. E ora ei el a bisa su esklavonan, E fiesta di kasamentu tur ta prepará, ma esnan ku a wòrdu invitá no tabata digno di esaki. Bai anto na e kaminda grandi i invitá tur ku boso haña pa e fiesta di kasamentu. I e esklavonan ei a sali bai den e kayanan i nan a trese huntu tur hende ku nan por a haña, tantu malbado komo bon. I e sala di fiesta di kasamentu a yena ku invitado. Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabata tin paña di kasamentu bistí, i el a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin e paña di kasamentu? E no por a kontestá un palabra. E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di afó. I den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente, pasobra hopi ta yamá ma poko ta skohí. E ora ei e fariseonan a bai i a konsultá ku otro kon nan por a koh'é den trampa ku su mes palabranan. Kiko e parábola aki ta siña nos over salbashon pa fe? Maske kon fuerte e parábola aki por parse, e ta importante pa kòrda ku e asuntu krusial tabata den wega, bida eterno òf destrukshon eterno pa kada ser humano. Den kontraste, kua ta e otro kosnan ku realmente ta importante? Ora ku nos wak na e krus, na e loke ku a kosta Dios pa por a hasi provishon pa salvashon di humanidat, nos mester ta kapas pa wak djis kon inmenso i hundu, inkomprendiblemente profundo e asuntu ta. Nos ta papia over di un persona di e Deidat eterno kargando riba su mes e impakto kompleto di Dios su rabia kontra di piká. Kos no ta bira mas serio ku esei si esaki ta un tema ku nos lo studia atraves di eternidat. No ta sorprendé nos anto ku apenas nos mente por kapt'é aworakí. Ta p'esei nos tin e palabranan poderoso i inkomprometibel aki den e parábola, Dios a hasi provishon kompleto pa tur hende pa ta parti di e fiesta di kasamentu. Lesa Revelashon 19, vèrs 17. Laga nos regosihá i kontentu i dun'é gloria, pasobra e matrimonio di e Lamchi a yega i su bruid a prepará su mes. Tur loke ku tabata nesesario a keda proveé grasiosamente na un preis asina profundo ku ningun parábola por a revel'é na un forma presis. Ke men ku tabata hopi repugante ku e hendenan ku a keda invitá na e kasamentu den realidat a despresi'é i a bai atendé nan mes asuntunan, pero algun asta a ataká esnan ku a bin trese e invitashon amabel pa nan. No ta straña nos anto ku e kontesta sin kompromisio. Kua ta e nifikashon di e bistí di kasamentu? Lesa tambe Revelashon diesnuebe, ocho. I a wòrdu permití na dje pa bisti su mes na lino fini, briante i limpi, pasobra e lino fini ta e echonan hustu di e santunan. E bistí a representá e hustisia di Kristu, un hustisia ku ta revelá den bida i aktonan di e santunan. E hòmbernan sin e bistí tabata representá kristiannan afirmá ku ta reklamá e privilegionan di grasia i salbashon, pero ku no a laga e evangelio transformá nan bida i karakternan. Na un kosto altu, tur e provishon a keda hasí pa esnan ku a hasi kaso di e invitashon. Manera e parábola aki anto ta mustra, Tin mas kos envolví pa drenta e Reino di Dios ku djis yega na e porta.